Kgotsong metswallenyana ya ka, tsatsing lena re tlo ithuta dikgwedi tsa selemo. Selemo se na le dikgwedi tse 12. Ya ho qala ke Pherekgong. mme Pherekgong e ntse e le hlabula, dikolo di a bulwa. Ya bobedi ke Hlakola. Hlakola, le teng e ntse le hlabula metswallenyana, bana ba nyakalletse dikolong ba bapalla le metswalle. Hlakubele. Hlakubele metswallenyana ke karolo ya hwetla. Mmesa. Mmesa le yona e ntse le karolo ya hwetla metswallenyana, difate di ntse di hlohlora mahlaku. Motsheanong. Motsheanong jwale yena o a re jwetsa hore hwetla e elella ho fela, mme re ilo qala mariha ka kgwedi ya Phupjane. Phupjane. Ho ya bata, re nwa diteye, ho foka moya. Phupu. Phupu ke kgwedi ya bosupa, mme ho ntse ho bata e ntse le mariha. Phato. Phato ke kgwedi ya ho qetela mariheng metswallenyana. Ha ho sa bata ka sekgahla, ho qala ho futhumala. Lwetse. Ha e le Lwetse metswallenyana ya ka, difate di a thunya, mme di tlo mela dipalesa. Mphalane. Mphalane metswallenyana ke karolo ya selemo. Pudungwana. Pudungwana metswallenyana ya ka, ho futhumetse jwale, re ya re lebile kgwedi ya Tshitwe. Mane mo re nyakallang, mo re jang Keresemese, mo dikolo di kwetsweng sebaka se setelele. Ha re ikhopotseng tsona kaofela: Pherekgong, Hlakola, Hlakubele, Mmesa, Motsheanong, Phupjane, Phupu, Phato, Lwetse, Mphalane, Pudungwana, Tshitwe.